सत श्री अकाल वर्ल्ड न्यूज़ देख रहे देश विदेश के सारे दर्शकों का स्वागत। मैं ਤੁਹਾਡਾ ਰੁਮਨ ਬਾਜਵਾ ਖਬਰਾਂ ਦਾ ਵਿਸਥਾਰ ਕਰਾਂਗੇ ਪਰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦੀਆਂ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਤੇ। ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਵਿੱਚ ਰੇਡੀਓ ਚਲਾਉਂਦੇ ਵਿਵਾਦਿਤ ਹਰਨੇਕ ਸਿੰਘ ਨੇਕੀ ਤੇ ਜਾਨਲੇਵਾ ਹਮਲਾ, ਗੰਭੀਰ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਮਿਡਲ ਮੋਰ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿੱਚ ਕਰਾਇਆ ਗਿਆ ਭਰਤੀ, ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਘਟਨਾ ਦੀ ਜਾਂਚ ਜਾਰੀ। ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਸਟੋਰਾਂ ਵਿੱਚ ਬਾਬਾ ਰਾਮਦੇਵ ਦੀ ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਬਾਈਕਾਟ, ਸਾਂਝਾ ਪੰਜਾਬ ਗਰੋਸਰੀ ਸਟੋਰ ਕੈਲਗਰੀ ਵਾਲਿਆਂ ਕੀਤਾ ਅਹਿਮ ਐਲਾਨ, ਸਟੋਰ 'ਚੋਂ ਬਾਬਾ ਰਾਮਦੇਵ ਦੀ ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਸਮਾਨ ਚੁੱਕਿਆ, ਸਟੋਰ ਦੇ ਮਾਲਕ ਜਗਦੀਪ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਦੇ ਇਸ ਉਪਰਾਲੇ ਦੀ ਹਰ ਪਾਸੇ ਸ਼ਲਾਘਾ। ਸ਼ਹੀਦੀ ਜੋੜ ਮੇਲ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਸਿੱਖ ਯੂਥ ਆਫ ਐਡਮਿੰਟਨ ਦਾ ਵੱਡਾ ਉਪਰਾਲਾ, ਕਰੋਨਾ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਚਾਰਾਂ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ, ਮਾਤਾ ਗੁਜਰ ਕੌਰ ਤੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਇਸ ਵਾਰ ਡਿਜੀਟਲ ਬਿਲ ਬੋਰਡਸ ਤੇ ਦਿਖਾਈਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ, ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨੂੰ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ ਨਮਨ। ਕਿਊਬਿਕ ਵਿੱਚ ਤੀਜੀ ਵਾਰ ਕਰੋਨਾ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਰਿਕਾਰਡ ਪੱਧਰ ਤੇ, ਸੂਬੇ ਵਿੱਚ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਲਗਭਗ 2000 ਨਵੇਂ ਮਾਮਲੇ ਦਰਜ, 137 ਮਰੀਜ਼ ਆਈਸੀਯੂ ਵਿੱਚ ਭਰਤੀ, ਮਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ 7794 ਤੱਕ ਪਹੁੰਚੀ। ontario ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਡਗ ਫੋਰਡ ਨੇ ਕੀਤਾ ਅਹਿਮ ਐਲਾਨ, ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਬਿਜਲੀ ਦੇ ਨਿਯਮਾਂ ਅਤੇ ਦਰਾਂ ਵਿੱਚ ਜਲਦ ਹੋਵੇਗੀ ਤਬਦੀਲੀ, 8.5 ਸੈਂਟ ਪ੍ਰਤੀ ਕਿਲੋਵਾਟ ਵਾਲੀ ਦੀ ਛੂਟ ਦਰ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ, ਨਵੀਆਂ ਦਰਾਂ 1 ਜਨਵਰੀ 2021 ਤੋਂ ਲਾਗੂ। ਬੀਤੀ ਰਾਤ ਦੱਖਣੀ ਆਕਲੈਂਡ ਦੇ ਇੱਕ ਕਸਬੇ ਵਾਟਲ ਡਾਊਨਸ ਵਿੱਚ ਗਲੀਨੌਰਸ ਡਰਾਈਵ ਉੱਤੇ ਹਰਨੇਕ ਸਿੰਘ ਨੇਕੀ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰਕੇ ਉਸ ਨੂੰ ਗੰਭੀਰ ਜ਼ਖਮੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਇਹ ਘਟਨਾ ਬੀਤੀ ਰਾਤ 10:30 ਵਜੇ ਦੇ ਕਰੀਬ ਹੈ। ਹਰਨੇਕ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਜ਼ਖਮੀ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਮਿਡਲ ਮੋਰ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਕਰਾਇਆ ਗਿਆ ਹੈ। ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਸ਼ੱਕ ਹੈ ਕਿ ਹਮਲਾਵਰ ਵਿਅਕਤੀ ਇੱਕ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਨ। ਜ਼ਖਮੀ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੱਟਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ। ਪੁਲਿਸ ਹਮਲੇ ਦਾ ਉਦੇਸ਼ ਅਤੇ ਹਮਲਾਵਰਾਂ ਨੂੰ ਲੱਭਣ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀ ਹੈ। ਘਟਨਾ ਵਾਲੀ ਥਾਂ ਉੱਤੇ ਲਾਲ ਰੰਗ ਦੀ ਗੱਡੀ ਨੂੰ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਹਾਲ ਦੀ ਘੜੀ ਜਾਂਚ ਪੜਤਾਲ ਲਈ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ। ਹਰਨੇਕ ਸਿੰਘ ਨੇਕੀ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਵਿੱਚ ਰੇਡੀਓ ਵਿਰਸਾ ਨਾਮੀ ਰੇਡੀਓ ਅਤੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਪਲੇਟਫਾਰਮਾਂ ਤੇ ਕਾਫੀ ਸਰਗਰਮ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਹਰਨੇਕ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਨੇਕੀ ਕਹਿ ਕੇ ਬੁਲਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਸਿੱਖ ਕੌਮ, ਟਕਸਾਲ, ਜਥੇਦਾਰ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਤੇ ਹੁਣ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਤੇ ਵਿਵਾਦਿਤ ਟਿੱਪਣੀਆਂ ਕਾਰਨ ਅਕਸਰ ਹੀ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਸਰਗਰਮ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਉਸ ਦੀਆਂ ਵਿਵਾਦਿਤ ਟਿੱਪਣੀਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਪੂਰੇ ਵਿਸ਼ਵ ਵਿੱਚ ਚਰਚਾ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ। ਕੈਲਗਰੀ ਵਿੱਚ ਸਾਂਝਾ ਪੰਜਾਬ ਗਰੋਸਰੀ ਸਟੋਰ ਦੇ ਮਾਲਕ ਜਗਦੀਪ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਦੀ ਹਮਾਇਤ ਵਿੱਚ ਨਿਤਰਦਿਆਂ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਬਾਬਾ ਰਾਮਦੇਵ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਬਾਈਕਾਟ ਕਰਨ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਇੱਕ ਕਿਸਾਨ ਦੇ ਪੁੱਤ ਨੇ ਅਤੇ ਕਿਸਾਨ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਤੇ ਉਹ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨਾਲ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਅਤਿਆਚਾਰਾਂ, ਅਨਿਆਂ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਹੋਂਦ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਦੀ ਇਸ ਲੜਾਈ ਵਿੱਚ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੋਢਾ ਜੋੜ ਕੇ ਖੜੇ ਨੇ। ਇਸ ਮੁਹਿੰਮ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਸਾਥ ਦਿੰਦਿਆਂ ਉਨ੍ਹਾਂ ਵੱਲੋਂ ਆਪਣੇ ਸਟੋਰ 'ਚੋਂ ਬਾਬਾ ਰਾਮਦੇਵ ਦੀ ਕੰਪਨੀ ਪਤੰਜਲੀ ਦਾ ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਹਟਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਦੀ ਹਰ ਪਾਸੇ ਸ਼ਲਾਘਾ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਜ਼ਿਕਰ ਖਾਸ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਉੱਠੇ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਦੀ ਗੂੰਜ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਤੇ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਐਨਆਰਆਈਜ਼ ਵੱਲੋਂ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਡਟਵੀਂ ਹਮਾਇਤ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਮੁਹਿੰਮ ਵਿੱਚ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਅਡਾਨੀ, ਅੰਬਾਨੀ ਤੇ ਬਾਬਾ ਰਾਮਦੇਵ ਜਿਹੇ ਸਰਮਾਏਦਾਰਾਂ ਦਾ ਵੀ ਬਾਈਕਾਟ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਕੈਲਗਰੀ ਦੇ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਗਰੋਸਰੀ ਸਟੋਰ ਦੇ ਮਾਲਕ ਜਗਦੀਪ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਵੀ ਸਾਥ ਦਿੰਦਿਆਂ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣੇ ਸਟੋਰ ਵਿੱਚ ਬਾਬਾ ਰਾਮਦੇਵ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਸਮਾਨ ਨਹੀਂ ਵੇਚਣਗੇ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਵਿਅਕਤੀ ਖੇਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਪੰਜਾਬ, ਹਰਿਆਣਾ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਸਾਥ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ 4 ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਤੇ ਮਾਤਾ ਗੁਜਰ ਕੌਰ ਤੇ ਸਮੂਹ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਐਡਮਿੰਟਨ, ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਗੁਰਮਤਿ ਸਮਾਗਮ ਉਲੀਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਪਰ ਇਸ ਵਾਰ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਕਾਰਨ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ ਤੇ ਇਕੱਠ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ। ਪਰ ਸਿੱਖ ਯੂਥ ਆਫ ਐਡਮਿੰਟਨ ਦੇ ਵੱਡੇ ਉਦਮ ਸਦਕਾ, ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਇਸ ਉਪਰਾਲੇ ਸਦਕਾ ਡਿਜੀਟਲ ਬਿਲ ਬੋਰਡਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ 4 ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ ਤੇ ਮਾਤਾ ਗੁਜਰ ਕੌਰ ਤੇ ਸਮੂਹ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦਿਖਾਈਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਜੋ ਕਿ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੇ ਵਸਦੇ ਸਮੂਹ ਸਿੱਖ ਪੰਥ ਲਈ ਸ਼ਲਾਘਾਯੋਗ ਉਪਰਾਲਾ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਮੌਕੇ ਸਮੁੱਚੇ ਸਿੱਖ ਪੰਥ ਦੀ ਚੜ੍ਹਦੀਕਲਾ ਦੀ ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ। ਸੋ ਆਪ ਸਭ ਸੰਗਤਾਂ ਇਸ ਦਿਨ ਗੁਰੂ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਅਰਦਾਸ ਕਰਕੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰੋ ਜੀ। ਯੋਂਕਰਸ ਵਿੱਚ ਮੰਗਲਵਾਰ ਦੀ ਰਾਤ ਨੂੰ 2 ਕਾਰਾਂ ਵਿਚਕਾਰ ਹੋਈ ਟੱਕਰ ਵਿੱਚ 5 ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋਣ ਦਾ ਹਾਦਸਾ ਵਾਪਰਿਆ। ਪੁਲਿਸ ਅਧਿਕਾਰੀ ਮੁਤਾਬਿਕ ਇਹ ਹਾਦਸਾ ਰਾਤ ਦੇ ਕਰੀਬ 9:30 ਵਜੇ ਕਲਵਰ ਸਟਰੀਟ ਨੇੜੇ ਰਿਵਰਡੇਲ ਐਵਨਿਊ ਤੇ ਹੋਇਆ। ਇਸ ਹਾਦਸੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਤੇਜ਼ ਰਫ਼ਤਾਰ ਕਾਰ ਨੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵਾਹਨ ਜਿਸ ਵਿੱਚ 4 ਲੋਕ ਸਵਾਰ ਸਨ ਨਾਲ ਟਕਰਾ ਗਈ ਤੇ ਇਹ ਹਾਦਸਾ ਇੰਨਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਸੀ ਕਿ ਦੂਜੀ ਕਾਰ ਟੁਕੜਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੰਡੀ ਗਈ। ਇਸ ਘਟਨਾ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਕਾਰ ਦੇ 4 ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਨੂੰ ਘਟਨਾ ਸਥਾਨ ਤੇ ਮ੍ਰਿਤਕ ਐਲਾਨ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਜਦਕਿ ਦੂਜੀ ਕਾਰ ਦੇ ਡਰਾਈਵਰ ਨੂੰ ਜੈਕੋਬੀ ਮੈਡੀਕਲ ਸੈਂਟਰ ਲਿਜਾਇਆ ਗਿਆ ਜਿੱਥੇ ਉਸ ਦੀ ਵੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ ਸੀ। ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਇਸ ਟੱਕਰ ਦੀ ਚਪੇਟ ਵਿੱਚ ਆਏ ਕਈ ਹੋਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਹਸਪਤਾਲ 'ਚ ਦਾਖਲ ਕਰਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਸੱਟਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੰਭੀਰ ਨਹੀਂ ਸਨ। ਸਥਾਨਕ ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਕਾਰ ਹਾਦਸੇ ਸੰਬੰਧੀ ਜਾਂਚ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ।
ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਦੇ ਗੈਵਿਨ ਨਿਊਸਮ ਨੇ ਐਲੈਕਸ ਪਡੀਲਾ ਨੂੰ ਸੈਕਟਰੀ ਆਫ ਸਟੇਟ ਨਿਯੁਕਤ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਇਸ ਨਿਯੁਕਤੀ ਨਾਲ ਐਲੈਕਸ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਸੈਨੇਟ ਵਿੱਚ ਰਾਜ ਦੇ 170 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਇਸ ਭੂਮਿਕਾ ਨੂੰ ਨਿਭਾਉਣ ਵਾਲੇ ਪਹਿਲੇ ਲਾਤੀਨੀ ਬਣੇ ਨੇ। ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਦੇ ਗਵਰਨਰ ਗੈਵਿਨ ਨਿਊਸਮ ਨੇ ਸੋਮਵਾਰ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕਾਲ ਰਾਹੀਂ ਪਡੀਲਾ ਨਾਲ ਇਸ ਨਿਯੁਕਤੀ ਬਾਰੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ। ਨਿਊਜ਼ਮ ਦੁਆਰਾ ਇਹ ਨਿਯੁਕਤੀ ਰਾਜ ਦੇ ਲਤੀਨੋ ਸਮੂਹਾਂ ਦੇ ਗੱਠਜੋੜ ਦੁਆਰਾ ਪਡੀਲਾ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਲਤੀਨੀ ਨੂੰ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਦੀ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਲਈ ਨਿਯੁਕਤ ਕਰਨ ਲਈ ਦਬਾਅ ਬਣਾਏ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੋਈ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਰਾਜ ਦੀ ਕੁੱਲ ਆਬਾਦੀ ਦਾ 40% ਹਿੱਸਾ ਲਤੀਨੋ ਲੋਕ ਨੇ। 2015 ਤੋਂ ਇੱਕ ਚੋਣ ਅਧਿਕਾਰੀ ਬਣਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਐਲੈਕਸ ਨੇ ਲਾਸ ਐਂਜਲਸ ਸਿਟੀ ਕੌਂਸਲ ਅਤੇ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਸਟੇਟ ਸੈਨੇਟ ਵਿੱਚ ਸੇਵਾ ਨਿਭਾਈ ਹੈ। 26 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਵਿੱਚ ਪਡੀਲਾ 1999 ਵਿੱਚ ਲਾਸ ਐਂਜਲਸ ਸਿਟੀ ਕੌਂਸਲ ਵਿੱਚ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਲਤੀਨੀ ਵਜੋਂ ਜਾਣੇ ਜਾਣ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਸੰਸਦ ਮੈਂਬਰ ਵਜੋਂ ਉਸਨੇ ਊਰਜਾ, ਸਹੂਲਤਾਂ ਅਤੇ ਸੰਚਾਰ ਕਮੇਟੀ ਦੀ ਪ੍ਰਧਾਨਗੀ ਵੀ ਕੀਤੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕੋਰੋਨਾ ਮਹਾਮਾਰੀ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਰਾਜ ਦੀਆਂ ਵੋਟ ਮੇਲ ਚੋਣਾਂ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਕਰਨ ਲਈ ਵੀ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਯਤਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਲਾਘਾ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ। ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਦੇ ਜਨਰਲ ਸੋਲਿਸਿਟਰ ਅਤੇ ਜਨਤਕ ਸੁਰੱਖਿਆ ਦੇ ਮੁਖੀ ਐਡਮ ਵਰਕਰ ਨੇ ਸੂਬੇ ਅੰਦਰ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਵਿੱਚ ਕੋਵਿਡ-19 ਦੌਰਾਨ ਪ੍ਰਾਂਤ ਅਤੇ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟਾਂ ਅਤੇ ਹਸਪੀਟੈਲਿਟੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਨੂੰ ਸਹਾਇਤਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕੋਰੋਨਾ ਕਾਰਨ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋਏ ਕਾਰੋਬਾਰਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਲਈ ਉਨ੍ਹਾਂ ਵੱਲੋਂ ਉਪਰਾਲੇ ਕੀਤੇ ਜਾਣਗੇ। Begin by acknowledging that we're on the traditional land of the Lekwungen-speaking people and the Songhees and Esquimalt nations, and we're grateful to be here today on their territory. When we formed government, the Premier tasked me with helping BC restaurants and hospitality businesses through COVID by delivering a temporary cap on food delivery fees. Our government has worked quickly to get this done, and today I'm pleased to announce that through a ministerial order under the Emergency Program Act, we are enacting a temporary cap on fees charged to restaurants by food delivery companies. Effective December 27th, the delivery fees will be capped to 15%, providing immediate relief for struggling restaurants and cafes. The order includes an additional cap of 5% for other related fees, such as payment processing and online ordering fees, to ensure that delivery costs will not be shifted to other fees for restaurants using these services. We have also added provisions to protect the drivers, to make sure that they are retaining their regular wages and gratuities. This order will allow businesses to stay focused on remaining open and to focus on keeping the over 190,000 staff within the sector on payrolls. Due to the pandemic, restaurants and the hospitality industry have suffered significant losses and faced challenges. They need our support right now, and we're committed to helping them weather the storm of the COVID-19 pandemic however possible. Earlier this year, our government took immediate action to support the industry during the pandemic through a variety of temporary measures, such as allowing establishments to sell and deliver sealed packaged liquor products for off-site consumption alongside the purchase of a meal, and permitting the expansion of patios so businesses can continue to operate safely while observing the provincial health officer's mandates. And today's order is another way we can provide supports to our local restaurants and hospitality businesses. ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਚੀਫ ਮੈਡੀਕਲ ਅਧਿਕਾਰੀ ਡਾਕਟਰ ਥੈਸਾ ਨੇ ਕੈਨੇਡਾ ਅੰਦਰ ਕੋਵਿਡ-19 ਆਊਟਬ੍ਰੇਕਸ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਨਾਲ ਪੀੜਿਤ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ 5514 ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮੌਤਾਂ ਦਾ ਅੰਕੜਾ ਵੱਧ ਕੇ 14332 ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ। ਡਾਕਟਰ ਥੈਸਾ ਮੁਤਾਬਿਕ ਕੌਮੀ ਪੱਧਰ ਤੇ ਐਕਟਿਵ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ 77360 ਹੈ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕੁੱਲ 6000 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੱਲ ਕੋਰੋਨਾ ਕੇਸ ਰਿਪੋਰਟ ਕੀਤੇ ਗਏ ਸਨ। There have been 515,314 cases of COVID-19 in Canada, including 14,332 deaths. Nationally, there are over 77,360 active cases across the country. And yesterday, 6,381 cases were reported nationally. In addition, there were almost 1,140 new cases reported for Saturday and Sunday. So this brings the average daily case count over 6,630 cases for the past week. And the number of people experiencing severe illness continues to increase. Over the past 7 days, there were an average of almost 3,200 individuals with COVID-19 being treated in Canadian hospitals, including over 650 in critical care. And an average of over 110 deaths were reported each day. To date, Canada has not identified the new variant of the coronavirus under investigation in the United Kingdom.
As 2020 draws to a close, our thoughts are with everyone who has faced struggles this past year, and especially those who have lost a loved one during the COVID-19 pandemic. I also want to acknowledge the incredible dedication and caring of Canada's healthcare and public health workforce, along with members of the Canadian Armed Forces. I know that many across the health workforce will continue to be there for us over the coming holiday period, sacrificing time with their families to protect our health and safety. Seeing many of you and those you care for receiving the vaccine this past week fills me with hope for the new year. To be sure, challenges remain, but with broader vaccine rollout on the horizon and reflecting on what we accomplished by working together, I know that we will be able to overcome whatever comes our way. So looking back, another inspiring aspect of this year has been the outpouring of kindness and goodwill from Canadians across the country. ओंटारियो ਦੇ ਪ੍ਰੀਮੀਅਰ ਡਗ ਫੋਰਡ ਨੇ ਕਰੋਨਾ ਸੰਬੰਧੀ ਅਪਡੇਟ ਦਿੰਦੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਬਿਜਲੀ ਦੇ ਨਿਯਮਾਂ ਤੇ ਦਰਾਂ ਵਿੱਚ ਸਰਕਾਰ ਤਬਦੀਲੀ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਰਕਾਰ 8.5 ਸੈਂਟ ਪ੍ਰਤੀ ਕਿਲੋਵਾਟ ਵਾਲੀ ਦੀ ਛੂਟ ਦਰ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬਿਜਲੀ ਦੀ ਨਵੀਂ ਦਰ 1 ਜਨਵਰੀ 2021 ਤੋਂ ਲਾਗੂ ਹੋਏਗੀ ਅਤੇ ਇਹ 28 ਦਿਨਾਂ ਤੱਕ ਲਾਗੂ ਰਹੇਗੀ। That if current trends continue, hospitals would be overwhelmed. More and more surgeries will be delayed, and more long-term care homes will be at risk. The situation risks are getting out of control. We need the runway. We need time to get the vaccine to a critical mass of the population. And in the meantime, we can't let our hospitals be overrun by COVID-19. That's why we're taking decisive action to contain this deadly virus as we wait for the vaccine to roll out. And as your government, we will always have your back during this difficult time. We will be there to support you through this. For our impacted businesses, that means unprecedented grants of up to $20,000. These are grants, not loans. Up to $20,000 that will help thousands of businesses weather this terrible storm. And today, I'm here to announce new relief measures to support people with energy costs at home during this shutdown. Our government is introducing a new discounted off-peak rate of 8.5 cents per kilowatt hour for both time of use and tiered customers. This rate is actually lower than the temporary discounted rate we introduced back in March during the first wave. Because after months of this pandemic, we know people need that extra help, especially during winter. Once again, this reduction will benefit households, small businesses, and farms. And customers won't have to fill out an application to receive this rate. It's just going to show up on your next bill. And for the parents out there, more help is on the way for you as well. Yesterday, out of an abundance of caution, we announced that elementary students will learn remotely until January 11th. ओंटारियो ਦੇ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਸਟੀਫਨ ਲੀਚੇ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਲਰਨਸ ਲਈ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ੀਅਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਵਿਸਥਾਰ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਮਾਪਿਆਂ ਲਈ ਕੋਵਿਡ-19 ਦੌਰਾਨ ਵਾਧੂ ਖਰਚਿਆਂ ਤੇ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ। ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਯੋਗ ਸੈਕੰਡਰੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਲਈ $200 ਦੀ ਅਦਾਇਗੀ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ। ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ 11 ਜਨਵਰੀ ਤੋਂ ਫਰਵਰੀ ਤੱਕ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਅਤੇ ਮਾਪੇ ਇਸ ਲਈ ਆਨਲਾਈਨ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। Throughout this pandemic, our focus has been keeping our schools safe for our kids and providing financial relief to working parents. The medical community has been clear. Safe and open schools are critical for our children, and we firmly agree. That is why, following the holidays, we're taking preventative and proactive action by pivoting to virtual learning at the front end of the school year to ensure we take no chances when it comes to your safety and the safety of your kids, and to ensure your kids can carry on in-class learning for the remainder of this school year. We know that parents will continue to need support through this pandemic, as the Premier noted. And just a few weeks ago, you'll recall the Premier and I were together launching the Support for Learners program, a program that puts money directly into parents' pockets. We're building upon that by extending the program to include for the first time parents and guardians of high school children, with the aim of helping even more Ontario families during these challenging times. Under the expanded Support for Learners, our government will now provide $200 of financial assistance
for the families of each child aged 13 to grade 12. From January 11th to February 8th, secondary school students and their parents will be able to apply online at ontario.ca/support for learners. For parents with children up to 12 years old or up to 21 with special education needs, the Support for Learners is already open for your applications. Signing up online is efficient, it's secure. The monies should be deposited directly into your accounts within roughly 2 weeks following verification. This support will be part of over $900 million in direct financial support that our government has provided to working families since the start of this pandemic. And I want to thank our students and their families, as well as our education staff, for working so hard this year. You truly have embraced the best of our country as you respond to this unprecedented challenge, and we are all grateful. And to honor that sacrifice, we're asking our young people to do their part, to stay home, to help protect the lives of those they love, their parents and grandparents and our local communities, and to ensure without a doubt that they can get back into class. And for those students that may face hardship over this time, including especially mental health challenges, know that we are there for you with improved supports when you need them. We will reopen our schools, we will continue quality learning, we will support Ontario parents, and we will get through this. ओंटारियो एसोसिएट मेडिकल अधिकारी डॉक्टर याफी ने दस्सिया कि ओंटारियो 26 दिसंबर होने वाली तालाबंदी ਵੱਲ ਵਧ ਰਿਹਾ ਹੈ। उन्हें कहा कि कोरोना के वाधे प्रभाव कारण जनतक सेहत उपावां लई दक्षिणी ओंटारियो विच लॉकडाउन ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ 28 ਦਿਨਾਂ ਲਈ ਅਤੇ ਘੱਟ ਤੋਂ ਘੱਟ 14 ਦਿਨ ਰਹੇਗਾ। First, I think people should realize that COVID-19 is a virus. It's not unusual for viruses to change and mutate. As they multiply, sometimes they make an error in the multiplication process, and that, 99% of the time has no impact at all. This particular mutation that's happened in the UK was actually first identified back in the fall, I believe in September, but in the last month we've seen a rapid increase in cases in southeast England, particularly London. And the vast majority of the cases are that mutation. So it has multiple mutations or changes, but the most important ones are on the spike protein. So everybody's seen pictures of the coronavirus, the COVID-19 virus. It has these spikes on it, and so those are proteins, and that's how the virus latches on to the human cells and enters. So there's been a significant mutation in the spike protein that is making it more efficient for the virus to get into the human cell. So that's the theory of why we believe that it's more transmissible, it's more easily spread between people. At this point, there's no evidence to say that the illness it causes is any more severe or any different. And there's no evidence that our vaccines would be any less effective, as in our vaccines would work against this mutation as well. And the good news is we don't have any evidence of this mutant strain in Ontario at this point. The lab is obviously doing very careful surveillance and what we call genotyping of all the viruses that are identified, all the COVID-19 viruses, and has not identified this particular strain. Obviously, it's preferable we don't get the strain in Ontario because it is more transmissible, and as Minister Elliott said, would result most likely in more cases. And so, it's a good thing that we're going into this shutdown so that it can help reduce any transmission of the virus, and if the mutant virus enters, of the mutant virus as well. क्यूबिक ਵਿੱਚ ਤੀਜੀ ਵਾਰ ਕਰੋਨਾ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਰਿਕਾਰਡ ਪੱਧਰ ਤੇ ਦਰਜ ਹੋਏ ਨੇ। ਮੰਗਲਵਾਰ ਨੂੰ ਸੂਬੇ ਵਿੱਚ ਕਰੋਨਾ ਦੇ 2183 ਮਾਮਲੇ ਦਰਜ ਹੋਏ ਨੇ। ਸਿਰਫ ਮੌਂਟਰੀਅਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਏ ਤਾਂ ਮੌਂਟਰੀਅਲ ਵਿੱਚ 893 ਮਾਮਲੇ ਦਰਜ ਹੋਏ ਨੇ, ਜਦਕਿ ਐਤਵਾਰ ਨੂੰ ਇੱਥੇ 786 ਮਾਮਲੇ ਦਰਜ ਹੋਏ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਦਾ ਕਰੋਨਾ ਫੈਲਿਆ ਉਦੋਂ ਤੋਂ ਕਿਊਬਿਕ ਵਿੱਚ 1,81,276 ਲੋਕ ਕਰੋਨਾ ਦੇ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਸਿਹਤਯਾਬ ਵੀ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ। ਮੰਗਲਵਾਰ ਤੱਕ ਇੱਥੇ ਕਰੋਨਾ ਦੇ 18,809 ਮਾਮਲੇ ਦਰਜ ਸਨ। सूबे ਵਿੱਚ 7 ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਔਸਤ ਮੁਤਾਬਿਕ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਲਗਭਗ 2000 ਨਵੇਂ ਮਾਮਲੇ ਦਰਜ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ। ਮੰਗਲਵਾਰ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਮਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ 7794 ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਹੈ। ਮੌਂਟਰੀਅਲ ਵਿੱਚ ਕਰੋਨਾ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਵਧ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਇੱਥੇ 63721 ਲੋਕ ਕਰੋਨਾ ਦੇ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਸੂਬੇ ਦੇ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਇਸ ਸਮੇਂ 1055 ਲੋਕ ਕਰੋਨਾ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ 137 ਆਈਸੀਯੂ ਵਿੱਚ ਭਰਤੀ ਨੇ। ਸੂਬੇ ਨੂੰ ਕਰੋਨਾ ਵੈਕਸੀਨ ਦੀਆਂ 437 ਹੋਰ ਖੁਰਾਕਾਂ ਮਿਲੀਆਂ ਨੇ।
ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਮੌਸਮੀ ਖੇਤੀ ਦੌਰਾਨ ਕੰਮ ਕਰਨ ਲਈ ਆਏ ਕਾਮੇ ਹੁਣ ਤਾਲਾਬੰਦੀ ਕਾਰਨ ਇੱਥੇ ਫਸ ਗਏ ਨੇ। ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਕਾਮਿਆਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਉਹ 6 ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਨੇ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰਹਿਣ ਲਈ ਮਜਬੂਰ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਤੇ ਪੋਤਿਆਂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਨੇ ਅਤੇ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਦੇ ਨਵੇਂ ਸਾਲ ਮੌਕੇ ਇਕੱਲੇ ਰਹਿਣਗੇ। ਇਸ ਸਾਲ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਭਰਿਆ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਸ ਕਾਰਨ ਉਹ ਨਾ ਤਾਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਮਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਤੇ ਨਾ ਹੀ ਪਰਿਵਾਰ ਕੋਲ ਰਹਿ ਸਕਦੇ ਨੇ। यूके ਵਿੱਚ ਫੈਲੇ ਕੋਰੋਨਾ ਕਾਰਨ ਬਹੁਤੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਨੇ ਉਡਾਨਾਂ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ। ਇਸ ਲਈ ਬਹੁਤੇ ਲੋਕ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰਹਿ ਕੇ ਮਨਾਉਣ ਲਈ ਮਜਬੂਰ ਨੇ। ਕੋਰੋਨਾ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਤੇ ਇਕਾਂਤਵਾਸ ਕਾਰਨ ਬਹੁਤੇ ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਜਾਣ ਤੋਂ ਵੀ ਡਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਨਵੇਂ ਸਾਲ ਤੱਕ ਫਲਾਈਟਾਂ ਸਧਾਰਨ ਹੋ ਜਾਣ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕਣ। ਟ੍ਰਿਨੀਡਾਦ ਅਤੇ ਟੋਬਾਗੋ ਵਿੱਚ 400 ਪ੍ਰਵਾਸੀ ਕਾਮੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਓਨਟਾਰੀਓ ਤੇ ਅਲਬਰਟਾ ਦੇ ਖੇਤਾਂ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਬਹੁਤਿਆਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਉਹ ਪਰਿਵਾਰ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੋਣ ਕਾਰਨ ਮਾਨਸਿਕ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਸਹਿਣ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਸੰਘੀ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਓਨਟਾਰੀਓ ਸੂਬੇ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਹਵਾਈ ਅੱਡਿਆਂ ਤੇ ਕੋਰੋਨਾ ਸੰਬੰਧੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਂਚ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ, ਜਦਕਿ ਅਜਿਹਾ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜਨਤਕ ਸੁਰੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਬਿਲ ਬਲੇਅਰ ਨੇ ਸਪਸ਼ਟੀਕਰਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਹਵਾਈ ਅੱਡਿਆਂ ਤੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਕੋਰੋਨਾ ਟੈਸਟ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਕੈਨੇਡਾ ਪੁੱਜ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਤੌਰ ਤੇ 14 ਦਿਨਾਂ ਲਈ ਇਕਾਂਤਵਾਸ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਅਜਿਹੇ ਬਿਆਨ ਸੁਣਨ ਵਿੱਚ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਜੋ ਇਹ ਦਰਸਾ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਹਵਾਈ ਅੱਡਿਆਂ ਤੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਜਾਂਚ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾ ਰਹੀ, ਜਦਕਿ ਇਹ ਸਭ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵਹਿਮ ਵਿੱਚ ਪਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। उन्होंने कहा कि कोरोना मामलों की जांच तो पता लग्या कि कौमांतरी यात्री 1.8% प्रभावित हुए ने, जबकि 98.2% मामले कोरोना कम्युनिटी ट्रांसमिशन करके बने ने। इस तो स्पष्ट है कि असी कोरोना मामलों का दोषी कौमांतरी यात्रियों को नहीं ठहरा सकते। जिक्र खास है कि ओंटारियो के मुख्यमंत्री का कहना है कि लोग उन्होंने फोन करके दसते हैं कि बहुत सारिया फ्लाइटा में लोगों के कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट की मांग नहीं की जाती ते कईयां नूं कैनेडा पुजन ते भी टेस्ट नहीं किया जाता। इसलिए होर लोगों लिए कोरोना का खतरा बढ़ता जा रहा है। ब्रैम्पटन स्विक हस्पताल में अपना कोविड-19 वैक्सीन क्लीनिक खोलने तो बाद विलियम ऑसलर हेल्थ सिस्टम ऑसलर वालों ब्रैम्पटन की पहली कोविड-19 वैक्सीन दी गई। इस क्लीनिक वालों सब तो पहला यह वैक्सीन हाई रिस्क एरियाज में काम करने वाले हैल्थ केयर वर्कर्स को मुहैया करवाई जाएगी। इसलिए प्रीविजन के लॉन्ग टर्म केयर होम्स में काम करने वाले स्टाफ को तरजीह दी जाएगी। ओंटारियो सरकार के 3 पड़ावी इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम तहत टूलामोर केयर कम्युनिटी विखे काम करने वाली पर्सनल सपोर्ट वर्कर विल्मा वाइट ਨੂੰ फाइजर बायोटेक वैक्सीन की पहली डोज दी गई। विलियम ऑसलर हेल्थ सिस्टम के प्रेजिडेंट ते सीईओ डॉक्टर नवीद मुहम्मद ने आख्या कि अज कोविड-19 नाल नजिठण लई साडीआं सांझीआं कोशिशां वास्ते बहुत ही खास दिन है। लॉन्ग टर्म केयर होम्स में काम करने वाले साडे हेल्थ वर्कर नूं वैक्सीन देके सानूं बहुत मान महसूस हो रहा है। कोविड-19 वैक्सीन क्लीनिक खोलण नाल नवी आस की किरण जागी है ते इस नाल सानू कम्युनिटी भर विच लोकां दीआं जानां बचाउण विच मदद होएगी। इस दौरान विलियम ऑसलर हेल्थ सिस्टम के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर कीकी फेरारी ने कहा कि वैक्सीन पहुंचण नाल असीं काफी उत्साहित हां, पर सानू यह भी पता है कि अजे महामारी का दौर खत्म नहीं होया ते अजे भी हालात नासाज ने। सानू अजे भी पब्लिक हैल्थ ते सेफ्टी मापदंडां की सख्ती नाल पालना करन दी लोड़ है। फिलहाल वर्ल्ड न्यूज़ विच इन्ना ही। देश दुनिया दी बाकी खबरां दी जानकारी लई तुसीं बने रहो साडे नाल चढ़ीका टाइम टीवी ते। धन्नवाद।